Дагъы да 1073-нчю гьадисде шо маънаны токъташдырагъан Аби Гьурайра асгьаба айта, радияллагьу ангьу, анна Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар айтды деп, башгъа асгьаба айта: «Валав яъламуна ма фил атамати вас-субгьи ла атавгьума валав гьабва». Къара, о гьадисде айтгъан эди сагъа, гече ибадат этгенни зувабы бола деп. Савлай гече, эртен намаз, яссы намазгъа барсанг. Бу гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам бирдагъы бизге бирдагъы терен маъна англатма сюе. Гече ибадат этген зувап болагъандан къайры дагъы да башгъа затлар бар деп айтма сюе. Не дей? Яссы намазгъа да ва эртен намазгъа да баргъанда болагъан, оьзлеге Аллагьны янындан болагъан яхшылыкъланы биле болгъан буса, дей, адамлар сюйкелип ерден дёрт аякъгъа, нечик бола адам, ювукъ болмайгъан адам, шо кюйде сюйкелип гелме де къаст этер эди. Субгьаналлагь. Адам сюйкелип барар чагъы не болуп бола? Бек уллу зат болмаса болуп боламы? Бек уллу яхшылыкъ. Шулай дагъы да гьадис гелтириле. Гьабван деп айтагъан зат, къоллары да тобукъларын да ерге салып, шулай юрюп бармакъгъа айта. Шулай гелер эди. Яда буса, сонмарына, шу аякъ юрюп болмайгъанда, сонмар булан юрюй туруп буса, намазгъа гелер эди. Бу озокъда, олай гьалгъа тюшген адам шо кюйде де намазгъа гелсин деген зат тюгюл, огъар узру бар. Болмайгъан адамгъа. Ну, узру болса да, сагъа узру бар десе де, олар бар буса да гелемен де гелер эди. Масала, бир адамгъа айтсанг, олар палан иш бар, шонда ишге гелсенг, зор акъча бере десе, сюйсенг гелмей къалма да ихтиярынг бар. Я, неге къаламан мен деп, нечик бола адам? Шонда билсе, гертиден де бар затны. Шу маънада шунчакъы да уллу деп айта шону. Неге шу намазлар, яссы намаз ва эртен намаз айрыча сыйлылыгъы шунчакъы да Пайхаммар алайгьиссалам уллу деп айтды? Неге тюгюл эсе, адам бек юхлама сюеген вакътиси. Яссы намазда да, масала, ишлейген адам къавшалып, гьали булай къыйын, гьали кёп булай къыйын ишлер ёкъ буса да, биревлеге бар да бар. Яссы намазгъа къалгъы геле, талып юхлама сюеген вакътиси, маркачадан сонг ашама да ашап, шу бираз къыйын да болагъан саялы, чархын айырып, Аллагь учун ягьланып туруп, яссы намазгъа да ва эртен намазгъа да барагъан саялы, Аллагьу Таала зувабын да. Сен Аллагьу Таала саялы, Азза ва Жалланы разилиги саялы бир абат алсанг, Аллагьу Таала сагъа 10 керен артыкъ этип, ону яхшылыгъын къайтара. Ондан къайры, гюндюз вакъти тюш намазда, экинни намазда намазгъа барагъанынг сени, орамны бир башында буса межит, савлай орамны эгелери бола, Абдулгьабил геле тура намазгъа, ай машаллагь, молодец деп. Эртен намазгъа, яссы намазгъа барагъанда ким гёре сени? Ким гёре сени эртен намазгъа, яссы намазгъа барагъанда? Сени гёрежек бир-эки адам межитдеги, дагъы адам сени билмей. Ону гёземели ёкъ. Шу гьадис бек дагъы сакъ болмагъа буюрду бизге шу намазлардан къалмакъ, мунафикълеге ошамакъгъа болагъанын англатагъан гьадислер гьали гелеген.